Oes Dwri. Jó, ég kem. Allt í lagi, bless. Hinn alrændi 006, kem ég fagur. Og hvað þá verkefnið mitt í dag? Þú þarft sem sagt að stoppa mann sem kalla sig Trúðinn. Þú finnir hann bara í símaskránni. Ég ferð þá á stað. Allt í lagi, en fyrst áður en við förum að búa til einhver miskilning. Má ég þá ekki byrja þeim að þefa blóminni mínu? Þú ert brjálaður! Ég er kannski klíkaður, en fyrst. Ekki gera það! Nei, ég vil því! Ah! Éttu þetta! Stjóri, heyrðu, ég er búinn að ná honum hérna, en hvað ég að gera núna við hann? Já, hann stal mokkanum mínum, nennir að segja honum að skýra honum aftur. Sko, ég held að neyja eiginlega ekkert eftir að fara að vakna. Jáhá.